Apakah Bapak sudah nyaman tiduran seperti ini Bapak? Sudah, Mas. Oke Bapak, jadi sesudah Bapak nyaman seperti ini, saya akan memasangkan selang asalnya ke hidung Bapak. Baik Bapak, saya izin memasangkan selangnya ya Bapak. Ya, Mas. Baik Bapak, selangnya sudah saya pasang. Bagaimana Bapak? Apakah sudah merasakan lebih baik? Ya, sudah lebih baik. Baik, saya akan kembali lagi nanti setelah setengah jam kemudian nih Bapak. Ya. Terima kasih Mas. Ya. Assalamualaikum Bapak. Waalaikumsalam. Perkenalkan, nama saya Rahman dari Sumenengbar. Saya petugas yang bertugas pada pagi hari ini pada jam 7 pagi sampai jam 12 siang. Saya akan fisioterapi dada kepada Bapak. Apakah benar Bapak mengalami batuk-batuk? Iya, Mas. Jadi nanti saya akan membantu Bapak untuk mengurangi rasa sakit ketika Bapak itu batuk. Baik, Bapak sekarang melakukan tarik nafas sebanyak 3 kali dan tidak boleh membuang dengan hidung. Saya contohkan ya Pak. Tahan 3 detik. Ketika sudah 3 detik, buang pelan-pelan dan selama 3 detik lagi lewat mulut. Seperti itu 3 kali Bapak. Ya, Mas. Boleh dimulai Bapak. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Tarik nafas lagi. 1, 2, 3. Begitu lagi Mas. Nah, baik. Sekarang saya akan menepuk dada atau bisa dibilang clipping ke bagian kiri Bapak. Ya, Mas. Baik Bapak, untuk cara selanjutnya Bapak tarik nafas seperti tadi 3 kali, tetapi yang 3 kalinya Bapak batukkan dikit gitu. Boleh dimulai Bapak? Ya, Mas. Gitu ya Bapak. 1, 2, 3. Tarik nafas lagi. 1, 2, 3. Nah, yang ketiga kalinya ini Bapak mohon dibatukkan ya Bapak. 1, 2, 3.